Iyalah. Makan boleh? Makan mulu. Terus? Cuci piring ke dulu sono no. Bebenah. Cuci piring? Iya. Ayo cuci piring. Makan bae. Gawe dulu. Cuci piring dulu. Biar dapat makan, nyuci piring dulu. Nyuci piring dulu. Wah, Allah. Banyak banget lagi piringnya. Ya, ampun. Bagian dah. Biar dapat makan, pulang-pulang. Mana no ya? Ini nih. Mana banyak banget lagi ah. Kaki suruh nyuci piring kok. Banyak banget piringnya. Gue mau nggak boleh gini mah. Di luar gue jagoan. Nah, kalau di rumah mah kita namanya biar dapat makan yang enak. Nyuci piring dulu, dapat makan ge. Kadang-kadang gue sedih, malu sama orang-orang. Mah, pengen makan ya, kudu nyuci piring dulu gue, ampun. Ah, elah, hidup. Nah, kalau bapak begini mau bagaimana deh? Mana keren banget kalau luar pakai jam. Suruh nyuci piring. Hujan peripisan. Piring. Mana banyak banget lagi piringnya. Nah, ini gua salah akal. Gua cuci aja 2 biji sama 3 biji. Cuci bersih, ntar gua bawa. Ntar kan katanya udah dicuci. Padahal masih banyak begini, masih bodoh. Ini gua udah balik begini. Yalah. Tuh, penting mainnya udah bersih. Yang ini, masa bodoh.